Асхыс аймааның Ӧӧк Пилтірі аалдағы школаның спортзалына пӱӱл тиксі тыхтағ соонаң наа тыныс кирілді. Школа 1978 чылда пӱдірілгеннең пеер ол пу ла чыл піди наачылалды. Мында чарытхы тиріглері прай алыстырылғаннар. Олғаннарға городтағы осхас оңдайлар киріл парғаннар. Ол ла хызыҷахтарға кип-азах алыстыҷаң ікі алынҷа пӧлік азылған. Терлеп парған соонда мындох чунынып аларға чарир. Пар ідӧк физкультура ӱгретчізінің кабинеті. Мындағ чахсы кирек орындағы устағҷының кӱстенізінең иділген. Ирткен чылда школаның устағҷызы Топоев Олег Асапович полған. Пістің пу спортзал хайда-да иргі полған. Отылчатхан. Хайди-де табырах тыхтирға кирек полған. Анаң Олег Асапович март айдаң сығара чаҷыннар тимнеп, ахча соонҷа чӧріп, июль айда прай тимнеп, анаң июль айда пеер алдыра пӱдірҷең организацияны, Центр труда киріп, октябрьға читіре пу спортзалда прай тимненер. Амды пу школада ӱгренчеткен 234 олған, ол санда пасталығ класстардағы 100 пала мында постарының ит-сӧӧктерін тыытчалар. Ирткен чылларда пу спортзалда хысхы туста уғаа соох полҷаң. Итсе, 2012 чылда аның кӧзенектерін алыстыр пиргеннер. Андағ даа полза, саяларға чит парған орынны иргі батареялар чылыт полбаҷаңнар. Палаларның толдыра кӱстең тоғынарға киліспеҷең. Амды полға ӧнетін линолеум тӧзелген соонда азах табаннарына уғаа истіг. Пу чылығ паза чарых орында орай иирге теере сум-сам ӱзӱлбинче. Школадағы спортзалда палалар, ооллар, хыстар заниматься полчалар. Иирде аалдағы чииттер килчелер, хыстар. Понедельник, среда, пятницада ооллар 5 частаң, 4 частаң 8 часха кире, анаң 8 частаң уже ооллар, чииттер аалдағылар килчелер. Волейбол ойнирға, вторник, четверг юный пограничник полча. Амды наа спортзалда аймах марығлар иртіріл турарлар. Килчеткен тынағ кӱнінде, 25 ноябрьда, мында волейболҷа орындағы совхозтың директоры полған Владимир Галимовха чарыдылған аймах синінде марығлар иртерлер.